Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play BioShock Infinite, Seebestattung Episode 2 uff Pälzisch. Ah ja, do hinne floriert schon so ein Fräulein umher. Jetzt is er tot. Naja, eigentlich schloft er jo nur. Aber trotzdem. So. Was? Welcher Deitscher hat recht gehabt und nennt Deitscher net Krauts? Vor allem, wenn en deitscher Let's Player das Ganze macht. Das kann bös ende. Romantisch sein. Ich habe ihr gerade ein neues Bügeleisen gekauft. Ja, neues Bügeleise kaafe is sehr romantisch. Ich glaub, jedi Fraa würd das direkt an de Kopp schmeiße. Wenn se das heitzudags kriege tät, ich mein, in de 60er Johre, na meinetwege. Aber heitzudags tät, glaub ich, e Fraa für e neies Bügeleise als romantisches Geschenk enner vor de Latz knalle, dass es grad so kracht. Ah, do hinne sin noch e paar von dene Gesichtrianer. Ja, das könnt in e offene Schießerei ausarte hier. Ich bin ein Star. Oh ja. Aus Ende. Du bist en Star, bestimmt. Okay, es sin circa drei Splicer mindestens. Konflikte. Könnt ich schaffe. Entwickeln wir uns weiter. Glücklicherweise hab ich Spiel mal wieder auf leicht gestellt. Wenn du für eine Metamorphose nicht bereit bist, dann verschwinde. Ja, genau. Da ist die Tür. Denken Sie mal drüber nach. Ah, das is wieder so en Ämmerkopp, so en Schachtelmann. Wo hat man de Schachtelmann so? Oh nee, das wird laut. Wer versteckt sich vor dem Licht der Vernunft? Du. So. Vollidiot. Okay. Okay, enner hämmer über de Haufe geschosse. Das is schon mal gut. Aber ja, das war klar, wenn hier Wasser is, is das laut. So, wo seid ihr? Do owwe is enner in Alarmbereitschaft. Oh, oh, oh. Drei und do hinne is noch en vierter. Hallo, Herr Gsicht. Okay. Hochlade. Oh, oh. Tschüss. Okay, das geht ja relativ fix. So. Irgendwelche andere Gsichter noch unterwegs? Nee, do hinne stolpern e paar durch die Gegend. Zurück ins Büro. Ja, genau. Pause is vorbei. Zurück ins Büro. Genau. Mach das mal. Okay, was hämmer dann hier noch drin? Mehr ging nicht. Was hämmer dann hier noch? Scheint nix von Interesse. Schade. Hab eigentlich gehofft, dass mer hier noch... Ah, okay, bissel Geld. Hab eigentlich gehofft, dass mer hier bissel noch was von Notize finne würden. Aber nö. Anscheinend nur Dosenahrung. Ein geistiger Primat. Dir geb ich mal gleich, geistiger Primat, du Affekopp. Darauf beschränken. Und tschüss. So. Do sin noch zwo unterwegs und Gschütze hämmer hier noch. Do drüwwe schwatschelt aa noch irgendeiner rum. Okay, dann gucke mer mal, dass mer hier einigermaße vernünftig durchkumme, ohne so viel Rabatz zu mache. Hier sin überall Scherwe. Do kumme mer net durch. Ja. Ohne bissel Krach kumme mer hier net durch. Okay, do is aber wiederum nix für uns. Wir sind das Volk von morgen. Männer, die den Konflikt suchen, Gott, was die für Zeich do babbeln. akzeptieren können. Puh. Mir klingen die Ohren. Hier komm ich leider net durch. Nicht aus dieser Sache raus. Ja. Wo seid ihr dann überhaupt? Okay, do sin welche in Alarmbereitschaft. Do is en Lüftungsschacht. Na los, Hübsche. Wir kriegen das schon Frachthake. geregelt. Ja, genau, wir kriegen das schon geregelt, und zwar mit deinem Tod. Vielleicht hilft nämlich der Tod, dein dummes Geschwätz zu unterbinden. Dann müssten wir hier weiter. Seltsam. Höchst seltsam. Okay, nicht möglich. Ich brauch noch en zusätzliche Lockpick. Was war das? Der Heilige Geist war das. So. Irgendwo muss ich noch an zusätzliche Lockpicks kumme, sonst wär das nix. Komm ich von hier oder? Nee, von hier komm ich net. Munition hab ich auf jeden Fall gefunde. Wir bringen das zu Ende. Gemeinsam. Oh, oh. Für dich. Und weg is er. So. Niemand hier? Das is nix, was ich uffnemme kann. Okay, dann sollt ich ab sofort e bissel leiser unterwegs sei. Und sollt hier das Ding vielleicht. So. Erscht noch e bissel so abrahme. Revolvermunition is voll. Dann sollt ich hier aus dem Blickfeld von der Maschine verschwinde. Noch e bissel Eve. Und dann schaue mer mol. Sondern der geeignetste. Derjenige, Ganz leise. der, indem er für sich selbst denkt. Okay, hier hämmer nix. Väterchen Frostplasmid brauche mer aa noch. Ja, sonst kumme mer hier net durch. Aber okay, das kann ich anscheinend umgehe. Soll mir recht sei. Wer versteckt sich vor dem Licht? Okay, wer kommt? Hier kommt einer. Ansonsten von hier hämmer nix zu befürchte. Versteckst dich. Do unne sin welche. Geistiger Primat. Okay, gut. Gut, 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 gut. Do hämmer noch die Uffzüge. Der geht aber net uff. War jo klar. Okay. Weil du es für schick hieltest? Oder Von do kumm ich, genau. Was aus dir machen? Wenn du den anderen nicht immer eine Nasenlänge voraus bist. Dann muss ich offensichtlich do entlang runner. Do warte mer aber, bis der wieder seinen Schwenk gemacht hat. Holen den für uns. Und dann schaue mer mal, dass mer do irgendwie weiterkommen. Ohne den Aufruhr und das Chaos. Konflikt. Ha. Also ohne Lockpick geht hier nix mehr. Wir sterben. Blöd. Blöd. Nee, das wird wohl nix. Das wird wohl alles eher nix. Ah, do drüber is noch e bissel Zeug. Munition wahrscheinlich. Armbrustmunition, okay. Gaspfeile mit einem Annäherungssensor ausgestattet. Gaspfeile sind mit einem Annäherungssensor ausgestattet und können so Gegner in der Nähe bewusstlos machen. Mhm. Okay. Gut, die Wirkung von dem Vigor is jetzt auch wieder vorbei. Tja. Oh, wie nett, die sind schon mit ihrem Spinnermantra so weit. Wer andern eine Grube gräbt, fällt selbst hinein. Okay, warte mal. Die krieg ich eventuell noch so zu fasse. Oder den do? Oh, oh. Sind mehrere. Dann warte mal, bis mer do vorbei sind. Oder bis die hier vorbeikommen. Aha. Wenn er jemand Wohlhabenden so bezeichnet, der entschlossen und kompromisslos ist, gut, dann passt der Schuh. Ihr habt mich überführt. Und tschüss. So. Einen Mann nicht allein nach seinem Geschäft. Do owwe is noch jemand. Und wieder ein Treffer. Na alla, das wird doch. Schä, dass der Kommentar dazu so lachend ausfällt. Okay, scheiß drauf. Ich geh jetzt doch relativ aggressiv mal vor. Ich weiß, was du hier willst. Oh, okay. Das hat sogar gereicht zum Töte. Das zählte als Deckung, wie's aussieht. Kriegt noch en Betäubungspfeil in de Bobbes. Von do kumme mer aber, ne? Wenn ich wüsst, wo dieser Zirkus der Werte is, der hier die ganze Zeit rumlacht, dann könnt ich mal wenigstens noch irgendwo en Lockpick organisiere. Wenn mer hier unne vielleicht noch einer Profil speichern. Warte mal. Okay. Okay. Ich muss anscheinend noch mal irgendwo zum Zirkus der Werte, sonst wird das nämlich nix. Ich muss mal Lockpicks organisiere, anders geht das net. Do is wieder der Big Daddy unterwegs, ne? Ach, nee. Scheiß druff. Ich such do jetzt noch dem Zirkus der Werte, weil wie gesagt, irgendwo muss ich jo mei Lockpicks herkriege. Genug Geld hab ich derzeit für sowas. Das heißt im Klartext, such noch Verkaufsautomat und du könnscht gewinne. Weil hier sind nirgendswo Lockpicks versteckt. Okay, do driwwe schlappt noch mal einer rum. Aber der is do hinne dra. Do muss ich do uffknacke. Dancing Downstairs. Ja, do is aber do zugsperrt anscheinend, ne? Was war denn das, Häschen? Lass mich doch nicht hier so stehen, mit meinem Herz in den Händen. Kann ich, nee, von do aus komm ich aa net dra. Ich muss do driwwer hiegehe. Ist da dieses Flittchen von der Presse? Hey. Spionierst du mir wieder nach? Dir spioniert niemand noch, du Widerling. Hätt ich wohl gern. So. Okay, ich weeß, ich stell mich grad e bissel trottelig a. Aber irgendwo muss es ja auch ein verfluchtes Lockpick noch gewwe. Wenigstens Chips hab ich schon mal gefunne. Ah, nee, das war ach kenner. Wie kannst du einfach verschwinden? Das kann ich halt. Das is meine Fähigkeit. Sonst da. Kein Stück besser aus als ich. Redlich verdient. Nix. Nee. Das werd so nix. Hast du Besuch? Wann kann ich dich wiedersehen? Oh, meine Fresse. Meine Fresse. Nee, hier wär ich definitiv net fündig. Ich wär noch net mal fündig beim Zirkus der Werte hier. Komm her, Baby. Ich bin nicht sauer. Ich geb dir gleich, Baby. Ja, do unne komm ich nur so rei. Scheiße. Dumm geloffe. Das heeßt, ich muss jetzt tatsächlich nochmal ins Anfangsgebiet zurück. Sorry, wenn das jetzt wirklich so viel Verschwendung is. Aber es geht wohl wirklich net annerscht. Entweder bin ich zu blöd, um hier noch e verstecktes Lockpick zu finde, oder es gibt hier keins. Deswege, ich brauche Lockpick. Dafür muss ich wieder in der Eingangshalle-Bereich von der Tauchkugeln Deluxe. Von do brauch ich irgendwo en Zirkus der Werte. Annerscht geht's nimmi. Okay. Na gut. Wir probieren unser Glück. Okay. Haben wir hier irgendwas noch, was uns Glück bringt? Sieht net so aus. Test Drive. Nee. Do wollt ich ja ursprünglich rei, genau. Dann geht's do noch wohie. En Zirkus der Werte find ich aber hier nirgends. Vielleicht hier in dem Hauptgebiet. Bissel Eve kann net schade. Und hier hämmer noch irgendwas. Bauplan. Jemand muss ihn erwischt haben, als er bei Suchong einbrechen wollte. Was ist das? Gucke mer doch mal rei. Okay. Anscheinend war in dem Raum hier die Zentralheizung, also kann man davon ausgehen, dass die Rohrleitungen zu Suchong führen. Moment mal. Nee, den bewegen mer erschtmal net. Das erscheint mir nämlich zu sehr wie der Hauptquest. Mülleimer hämmer jetzt leider aa net noch so en Wunderpick drin. Das hätt mich aa stark gewundert. Das kann man nie wirklich glatt gehe. Hätt ich doch diese fünf Lockpicks net für so en Scheiß verschwendt, wo ich net mal 's Plasmid dafür hab. Wenn doch noch irgendwo hier en Zirkus der Werte noch wär. Da muss ich anscheinend... Huch, war noch irgendwas? Werkzeugkasten. Ah, e bissel Eve noch. Ansunschte muss ich halt nochmal e Spur zurück. Sieht wohl so aus. Es sieht wohl ganz so aus, als müsst ich noch e Spur zurück. Ja, jetzt renn ich die ganze Zeit im Kreis. Ach, sehr cool. So. Okay. Gehn mer über die Servicebar. Nochmal zurück. Na toll. Zwo Picks benötigt. Ach, hier. Na klasse. Ah, do is en Verkaufsautomat. Perfekt. Na Gott sei Dank. 1, 2, 3, 4. Gut. Nee, das mache mer noch net. Ich geh zuerscht wieder zur Lounge. Kümmer mich do noch um den Scheiß und dann schaue mer mol. So, erscht emol Gebiet noch em annere beende. Net gierig werre. Okay, die hämmer alle schon. Okay, druff gschisse. Do misse mer lang. Do geht's durch. Hütte, Hütte, du da, komm hier. Halt die Schnauze. So. Ja, Mist, das war der normaler. Okay. Samantha Kemp wieder. Hätte nicht gedacht, dass es jemand schaffen würde, diese degenerierten Splicer unter Kontrolle zu bringen. Aber Atlas hat es hinbekommen. Nachdem Ryan uns hier hat einsperren lassen, dachte ich, das war's. Nur noch ein letzter langer Tauchgang in den Abgrund. Aber er hat uns wieder Hoffnung gegeben. Oder das, was man in Rapture unter Hoffnung versteht. Wenn einer nichts mehr hat, ist Hoffnung das Größte, was man ihm geben kann. Oder Ja. das Grausamste. Durchaus. Unsichtbar-Upgrade. Kein Eve-Verbrauch für Unsichtbarkeit, solange der Spieler stillsteht. Ja, das is nützlich. Das is nützlich. Aha, do brauch ich ach nochmal zwo Picks. So. Krieg ich noch en Krachmacher. Und dann komme mer do wieder raus. Okay. Doch net so sehr das verheißene Land wie gedacht. Okay. Erst ein Gesetz gegen Bestechung und dann soll wohl ein Kerl. Okay, um die zu knacke, bräucht ich drei Lockpicks. Was kommt als nächstes? Das Kriegsrecht? So, irgendwo muss es aber hier ach weitergehe, ne? Wenn er jemand Wohlhabenden so bezeichnet, Noch einmal. entschlossen und kompromisslos ist, gut, dann passt der Schuh. So, do is was Blaues. Hier is was Blaues noch. Ja, das wird das hier sei, die Munitionskischte. Ständiges, unbegründetes Ausspähen meiner ehrbaren geschäftlichen Angelegenheiten. Okay. Ja, die optionale Gebiete sind doch etwas verstrickter als gedacht und irgendwie muss ich ja da ach hiekomme könne. Nur Angst, dem Markt seinen natürlichen Lauf zu lassen. Do is noch en... Ah. So wird en Schuh draus. Irgendwie muss ich do dra komme. Ich dachte, Rapture wäre wirtschaftsfreundlich eingestellt. Warte mal. Do muss ich irgendwie dra komme. So. Ah. So wird en Schuh draus. Okay, kapiert. Schä, dass ich do noch 20 Minute erscht druff kumm, deswege wird die Episode halt ach e bissel länger gemacht mal. Geräusche bin ich nicht gewohnt. So. Dass ihr komische Geräusche gewohnt seid, wundert mich e bissel. So. Ich hab gesehen, wo du hin bist. So, so. Dann schau mo weiter, wo ich hiegeh. Ah ja, do is es nochmal die Lounge. Ich weiß genau, wo du bist. Aha. Weescht du das wirklich? Ah ja, könnte sei, dass du's weescht. Okay. Zwecklos. Sinnlos. Du hast gesagt, So krieg ich den Typ net. Zeitverschwendung. Do komm ich dort hie. Erst ein Gesetz gegen Bestechung und dann soll wohl ein Okay, das heißt, ich muss wirklich do raus. Was kommt als nächstes? Das Kriegsrecht? Do is der Hansel. So, tot. Dann hört diese Scheiße zumindest mal endlich uff. Und do brauche mer zwo Picks, um wieder rauszukomme. Schön. So, dann höre mer uns ach noch dieses Are You in the Know a. Sander Cohen's. Oh Gott, nee. Wieder so en Psychofilm. Please stand by. Na klasse. Gott, mir dreht sich der halber... Ah, mir dreht sich halber de Mage um bei denne Dinger. Ich find das so creepy. Oh Gott. Ja, scheiße, ich will's gar net wisse. Ob jetzt wirklich einer hinter mir steht. Ich mach mich drauf gefasst. Ach Mann, muss dann das immer sei? Oh, scheiß Sander Cohen, Alter. So ein mieser Psycho-Scheiß-Typ. Oh, ich opfer jetzt sogar Kugel dafür. Nee, okay. Alter, is das eklig. Do is tatsächlich wirklich hinne dra so Plattform. Un direkt drauf abgezielt, dass man sich hier zu Tod verschreckt. So ein mieser Typ, Alter. Ugh, ich find das so ekelhaft. Generell so Jumpscares hass ich ja wie die Pescht. Okay, do hab ich noch en Lockpick. Oh Mann, aber ich hab schon damit gerechnet. Das Mo war's jo klar. Aber wie gesagt, das untermalt auch wieder das ganze Grundstimmungsthema von Episode 2 hier. Das is generell wieder etwas mehr auf Horror ausgelegt. So, en Lockpick geht trotzdem noch. So, mir müssen hier raus. Dafür brauche mer das. Okay. Scheiße. Dummkopf. Ups. Dann renn, Ellie, renn. Run, Ellie, run, Ellie, run, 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 Ellie, run. Okay. Das Gebiet is sowieso abgegrast. Dann würd ich sage, als nächstes kommt das andere optionale Gebiet rei. Mann, dass der immer so... Huch, stand do einer? Nee. Ich wär schon paranoid. Okay, dann kommen wir jetzt in das andere Gebiet noch rei. Interessanterweise kenner von denne optionale Dechiffrierungszettel. Geh ich in das Gebiet noch rei. Hier glänzt noch was. Ah, schön. Schön, dass ich den vorher net gesehe hab, ne? Jetzt bitte ohne Alarmauslöser. Gut, noch en Krachmacher kriegt. Aber jetzt schnell rei. Aber hoppla. So. Servicestation, da würd ich sage, ihr liebe Leit, ich mach jetzt hier wieder mein Cut. Un mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock Infinite Seebestattung Episode 2 uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje dann wieder. Eier Yankee.